Saib no, tsheb mus lawg ncej fais lawm yom. Tsheb mus lawg ncej fais, ncej fais los tav kev tas lawm, ob tsheb no mus tsis tau li. Xaim fais lub tsheb nias tas no lawm. Muaj fais ces tsheb kub hnyiab kiag na no na. Txaus ntshai tiag lawm. Ntshai tiag tiag na yom, pem no yom, ncej fais vau kiag pem no lawm. Pem plawv pem no yom, ncej fais tsuam kiag tsheb liab no yom. Nias kiag tsheb xiav taub hau lawm. Nias kiag tsheb liab no na, txaus ntshai tiag tiag lawm. Ncej fais. Pem no, ntshai tiag tiag, nres pem coob kawg, ncej fais vau pem kev. Pem no ncej fais vau tas kev pem no na. Ncej fais vau tas pem no na, xaim fais nias tsheb na. Nias tsheb na, nias tau tsheb xiav loj no thiab yom, nias tau tsheb xiav loj no yom. Ncej fais vau kiag tas kev pem na, lub tsheb liab no los lawg sub na. No na, txaus ntshai dhau lawm. Txaus ntshai lawm, txaus ntshai tiag tiag lawm. Tsheb los tsis tau li, tsheb mus tsis tau na. Txaus ntshai tshaj plaws no. Tsheb los ntes no, coob no, cov xu fawm tsheb los tos mus tseem, xu fawm tsheb ntes npaum no ntag. Xu fawm tseem tseem xwb no ntag. Tsheb los ntes nrad coob heev yom. Pab no, tsam tom no no, tom nrad no na. Cov xu fawm tsheb los ntes tos pais tseem xwb. ສີແດງນີ້ແຫຼະນີ້ ກົ້ນໄປທາງຫຼັງເລີຍ. Laug nram kev kiag lawm tsheb no. Tsheb liaj no tsoo lawm, tsheb liaj no. Yog pob tw yog lawg ncej fais dam npaum no. Txaus ntshai tiag tiag, xaim fais khuab tsheb tag nrho yom. Khuam kiag tsheb tej no. Khuam kiag tsheb na, xaim fais na, xaim fais khuam kiag tsheb saud lawm na. Khuam kiag tsheb los kiag tsheb tau tsheb ntawd na yom. Txaus ntshai tiag tiag. Txaus ntshai kawg nkaus li lawm. Tawb li na, yus thab li, ກົ້ນລົດຕັ້ງ. Cas kuv hu ມັນວິດນີ້ເດ້ ມັນເຂົ້າວ່າແລ່ນໄວແລ້ວ ຄັນນີ້ມາແລ້ວກໍເບຣກແລ້ວ ກົ້ນເຕະມັນໜ້ອຍ ແລ່ນໄວມັນແຮງ ໂອ້. ສາຍໄຟເດີ Ntshai tshaj plaws. Tsheb no lawg na yom. Tsheb hla kiag no, tsheb hla lawg ncej fais no. Saib na. Nrwg ho yus xav nrwg xwb. Tsheb nrad. Ua tshuav pab niam tub thiab. Tsheb los lawg yom, ncej fais no dam daws. Tag kev tas li. Tsheb ntes pem coob tshaj plaws lauj. Nrad na. Tsheb no, tsheb liab ya mus nplawm na yom. Los no los mus. Ya ceev dhau ces los ib lub nrad los yom, nws ya no, lub xiav los ces nws ya ceev dhau ces ya kab no mus na. Ncej fais nrad na yom. Pob tw los lawg ncej fais no. Teb ncej fais dam daws ces los no na. Tav kiag kev na, muab xaim pais tsheb niam tag nrho lawm. Tsheb niam tag nrho. Txaus ntshai tiag tiag. Pw kiag ntawm kev no na. Pw kiag ntawm kev lawm, ncej fais na. Muaj tseem tiag tiag. Ncej fais dav daws no. Tsheb no lawv tsheb liaj na, khav muag no, npos kos 9297 lawm. Lub laj tam lub fais no. Lub tam xau fais mus vas, lub laj tam lub fais. Khas fais dab lub cab pais dab tus ni na. Khas fais pos dab pais me ua tas lais lawm. Cov pum no, tsheb tiv no pub nram no. Tiv pab nram u na, pab nram kev nqhav coob tiag tiag. Tshaj plaws li pab nram u. Coob tas tas li. Coob tas tas li los. Coob tshaj plaws.